titiang polih sebuah kebanggaan. Ngayah ring jagat seni, napi malih niki ring Sayan Kuta, tepuk tangan dong untuk Sayan. Napi tan wénten di Sayan. Senior-senior akéh patih stres saking ngriki. Penabuh titiang, tuhu titiang, sareng sami suksma. Taler liku senior ring Sayan niki luar biasa, titiang polih sebuah kebanggaan. Napi malih titiang keliling Bali ngayah wénten Ida Betara napak pertiwi tan wénten kadi keningan kadi iriki ring Kuta Sayan. Tepuk tangan dong bagi Sayan. Tapi titiang wau niki titiang ditelepon oleh adin titiang, apa, boleh ngayah nah. Dija ban? Di Sayan. Nah, Ida Betara, beliau berkata, kenapa langsung titiang niki berangkat seret. Dija tuh mau ban di Pura Penataran langsung seret, wau nyampe niki, nyampe di ajeng, kondén bener titiang negak, ampun dauh ibu-ibu PKK sareng kalih dengan seragam yang sama. Icéna tiang kopi, icéna tiang jaja, ternyata jaja iriki ketan-ketan dogén nyangket rasanya. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongan. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén caranya. Tunasan tiang kopi, ten nyak macelep. Tunasan tiang téh, ten masih macelep. Tunasan tiang aqua, ten masih macelep. Tunas ica titiang ring ajeng iriki, tunasan titiang jaja benda lima, luung nyak macelep. Tapi terus terang jaja iriki jelek saja, terkejut-kejut pengah-pengah, nyerujuk, bekerja ke tengah. Niki, Bu, sampai niki, titiang wénten upakara yang luar biasa, wénten persembahyangan, Ida Betara pacang masolah. Kadi ring Bhagavad Gita maosang, sraddheyam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya dulu. Nah, mangkin gumi ba nyangsan ngendah, gumi ba buduk-buduk, nak ba nyangsan ngendah-ngendah, pang nyak viral-viral, magenep-genep gaé. Banten kadi dugas niki kejadian ring Samuan Tiga, itulah nak mangkin ngaé pang viral di pura anggona gaé. Oh, niki sampun panteh kadi kejadian ring Bangli puniki. 2 minggu yang lalu ring Bangli wénten calonarang nak lemo pada ngendah pang nyak viral, mulih ya ke Bangli mapan viral wénten calonarang. Kadi niki ampun penonton ampun rame di tengah kalangan ya, bawa koper seret, tak boleh dia. Pak, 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 napi muatan koper, Pak? Saudina titiang. Rangda wadén koper. Ampas-ampas lemo rangda wadén koper. Wau kénten sampai di belakang panggung matur ring jero bendésa, jero bendésa, sadéréng Ida Betara rangda malih baos medal, titiang dumun dados rangda, titiang sampun siap ngaba rangda muatan koper. Wau kénten betawang penonton kadi niki rame ya nak lemo demen belog ajung, pang nyak viral, memak ya mek ngomong ring penonton sareng sami. Inggih, ida dané sareng sami sané wénten nonton iriki, malih pun titiang dados rangda sira jani wikan-wikan ané sakti-sakti, sadéréng Ida Betara rangda medal, titiang siap macentok, wénten nyokcok dados talik titiang sampun siap. Mamargi calonarang kadi patut pesu, taskara maguna. Sadéréng Ida Betara rangda ampun medal niki ampun rangda né muatan koper dumun rangda jam serat kocok, kocok, kocok. Elung kadutane. Ambat satin lemut. Wénten malih nyemakan, wah, kabuah, kabuah, kabuah. Elung kali. Ambat satin lemut. Ban gedeg penontoné ulian munyin-munyin tukang rangda niki. Di samping pura dalem niku wénten gudang kayu nyemak ya sensor. Tumbén mangkin ring Bali wénten rangda masensoran. Sensor bau rangda ngéné, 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 ngéné. Kelésan ten sensor. Ambat satin lemut. Mapan ya suba merasa sakti, suba merasa kebal, ngaé ya malih sebuah sensasi. Melaib rangda ke jalan raya. Kéngkén kadén unduké. Wénten truk lewat seret, kabuah, tabraka rangda, nyangklak di spion. Niki mesti berpikir rangda tabrak truk di rumah sakit rangda. Wau kénten di petang dina titiang ditelepon oleh jero bendésa irika ring Bangli, Pak Golék, Pak Golék, rangda dué sampun megit di rumah sakit. Sangkal titiang nunas ring ida dané sareng sami, taler ida dané krama Bali sareng sami, iraga di Bali wénten pura, pura ingaraning bénténg, A itu adalah agama, agama iraga di Bali adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan. Jangan Jangan sampai agama iraga dipakai sebuah permainan. Bahkan endah-endah anggé permainan. Nah, kala mangkin sampun terus terang nak gumi bekeweh. Ya, dumun terus terang niki yang diwénten ibu-ibu ke pura ngaba bokor, tidur bokor, misi banten, misi canang, misi sesari luas ke pura ngaturang canang. Nika yang dumun, yang mangkin tios wénten anak-anak bajang makta bokor, tidur bokor, misi HP. Neked di pura, mafoto selfie crek, yang dumun wastané spiritual, yang mangkin kan selfie tual. Nah, gumi sampun ngendah, tapi sareng sami. Kéwanten Iratu, Ida Dané titiang sareng sami riki ring jagat Sayan, pastika titiang sering taler sampun ngayahin riki, makéh taler teluning ring titiang, né i golek né uli dija asliné, titiang asli titiang taler saking jagat Bangli nggih. Umah titiang ring Kota Bangli, sira uning bapak ibu titiang sareng sami sané wénten iriki, lintang wénten ke Bangli, mangda akrab sareng titiang, singgah di umah titiang nggih. Umah titiang di Kota Bangli, dajan lod di Kota Bangli wénten Pertamina Mula Kauh. Dajan Pertamina nika wénten rumah bertingkat tiga nggih. Di tingkat ané paling dhuwur, pintunya pintu kuali, maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimanan. Ané sing betén nika madaging garase mobil, mobilnya mobil Jazz DK 88 PJ. Tapi ampun nika jelek. Di samping nika wénten umah madingding bedék, nika umah tiang. Mesti kada apa segelang ni. Ni ngajak togok di kadén. Pules sih. Pasti pules sih. Apa alé-alé ada gamelan, jumunin, jumunin, jumunin. Begending gamelan mana bisa gimana ngaji. Begitu. Oh, jumunin. Wen ngigel sih, ngerti. Iya. Ya, Bapak, Ibu sareng sami yang mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Mumpung hari ini sudah ketemu. Ya, action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Bagi ibu, bapak titiang sareng sami yang sudah memfoto, silakan dicetak, nggih. Bénjang dipasang pakai baliho di kebun binatang. Bungut sih. Oh, ngigel di Sayan, gumi seni, kena ngomong lek atiné. Pekan gedé. Woi, pekan. Aduh. Bebading. Bebading, bebading. Mai, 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 mai. Kalimantan ci, bang ci. Coba mriki bang ngomong bang seken, idup apa sing? Oh. Mik luwung ci orang kita ngomong. Nuhun Kang Sony gitu. Ngomong-ngomong, salah takut tuh bukan ci. Sekenan. Ayo, gitu. Aduh, gampang. Ayo. Ayo. Liu pengikut ini. Ida dané. Ida dané. Ida dané. Bisa di puskesmas, oyong ni. Nggih. Ida dané. Ida dané. Kan di puskesmas, oyong ni. Sareng sami. Nggih. Inggih, inggih, ida dané sareng sami. Inggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Tadi inggih, ida. Nggih, ida dané sareng sami. Oh. Masyarakat Kutuh. Sayan. Sayan. Ubud. Ubud. Gianyar. Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Indonesia Raya. Merdeka. Sing maksud inggih ida dané sareng sami. Inggih, ida dané sareng sami punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Woi, suksma penabuh dué sareng sami. HPD. HPD. Rahajeng Wandi Warsa yang ke-22. Tapi jadi sing idang jojing. Nggih. Kéngkénan ulang tahun Ida Betara masolah. Bener-bener kangéan uning potong tumpeng. Sekalian. Kalau sing ngundang iraga potong tumpeng. Suksma. Aduh. Aduh, wayah umur ini. Oh, penuh panak tuh. Apa barang gigi ini mau besuakah nih? Jenggot lah. Oh, jenggot. Iya, suksma. Tadi di saja. Iya, nunas tepuk tangan sareng sami penabuh dué ulang tahun manis. Sanggar Suara Dharma Gita. Iya. Benar, benar. Boleh. Man. S. SDG. SDG. Nah, apa ya sebanyak samping, Mas? Suara. Nah, mana berat bangsat. Nyén to. Aji sederek sing lagi ngawag. Aji ini sederek, panakné nyaman bener. Iraga buduh, ci lengah-lengah. Ada kitasan aku sang adé to. Apa sang adé cang bagus sih, Badung sih. Dong, ci bagus. Wah, gua misi cai, gua misi bagus. Nah, jadi ya caiang, bejang, tiang, bajang. Sing. Wong ayah dini. Pak, ngomong-ngomong, ini bisa akrab saja ya, Budu. Budu. Hah? Wah, Budu kena lekat, mémén bajang ingel. Oh, kenal baik ya mémén, Ci? Suratmi. Adi bisa luungsan. Wah, pidan aku liget batu nganten mai. Onden ada Budu main drama aja. Berarti kenal jak uling bajang ya? Oh, uling bajang. Sing ada pisah. Aku jiran. Gimana aja? Artinya itu main drama, jadi bisa ada ngalih drama, ada lais Prembon. Prembon. Calonarang. Jadi jalih Calonarang jak ramé. Oh, iya. Kalau yang apa daerah Ubud, Calonarang, aduh, jangan ngepekin bumi. Nih, luwung. Penonton kan dikewakan ngalih. Karena versi seorang penonton di Calonarang liu. Benar. Ada demen mabalih penabuh. Benar. Ada demen mabalih penari, Benar. Lengkap sisia. Oh. Ada demen mabalih anak kerauhan. Cang tuni cek suling semengan kerauhan juga. Ada tunas ijang. Pusing adi nunas ijang. Men. Cek kerauhan terus semengan jam 10 kerauhan. Bisa gitu dah. Semengan kerauhan kredit TV. Jam 10 kerauhan mayah angsuran yéh. Tuh nak kerauhan. Oh, sing artiné né pang sing pilih-pilih. Oh. Ulian demen pada lén, ada demen pang mabalih rangda, demen mabalih pandung, tapi jangan sampai hal yang positif kita dijadikan negatif, naik sebuah viral dengan hal-hal yang negatif. Betul. Pang luwung ini bukan. Oh, ini kan seken. YouTuber makanya. YouTuber. Jadi ngomong bermani pemenang. Tapi penonton ané paling tegang, cang mangkin. Ané paling pusing, pragina paling pusing. Iya. Yén sisia ngigel monto kan, ijo ngigel monto, pada sak lain. Titiang takut lawak, ini belah ada bukan YouTuber. Jadi ngaé ben mani bung nah. Agak sing bisa ngaé lawak kan. Masih kéngkén. Masih kéngkén, yang penting dengan adanya. Ya, YouTuber, weh, jaga, jaga luar biasa. Dong, untuk youtuber-youtuber sareng sami. Samping promosi. Promosi. Sing idang mabalih langsung pidan, sing ada ini nak virtual nih, langsung-langsung nih. Yén pidan uga nu Covid kan sing idang mabalih langsung. Oh. Kanggoang di YouTube ketemu. Jadi, jani dadi langsung karena mau endemi. Penabuh boleh ada pandemi, endemi, sing taén bukan jang mamasker nih. Oh. Sing taén mamasker. Oh. Jadi, kalingan jani. Kalingan jani, bu bebas. Boleh mulai ada keluh corona sing taén nepuk mamasker. Tuh hebat. Tapi yén sing percaya ada corona, percaya. Yén orang sing ada sing. Nah, penyakit selalu berdampingan. Mawinan di nunas penyakit mangkin yang sang liu. Aja. Luh corona. Bapané madan pandemi, méméné mendemi. Lekad sing jadi panakné sing nyak mulih luh corona ke Cina. Oh. Omné, omné Omikron. Magenep teka penyakit. Penyakit liu. Gagal jantung, gagal hati, gagal ginjal, gagal paru, magenep gagal. Nah, itu penyakit yang keras-keras. Luh umah cai gagal jantung, luh umah cai gagal ginjal. Dadong cai ditlun mati sing ulian gagal jantung. Men. Ulian gagal nyebrang dadong cai. Apa hubungannya cing nyai? Yang nak sakit pasti gagal jantung, gagal paru, gagal hati, itu gagal nyebrang. Gagal nyebrang dadong mam lo kau. Oh. Nyebrang ke kanan jalan raya gedé, marep tengah-tengah, kena truk tabrak. Tangga dadong kayak dia. Oh, nyebrang kangin gagal nyebrang. Liu penyakit. Mawinan di nunas jaga imun tubuh. Hindari makanan yang mengandung minyak. Contohnya? Dering kompor do aja ngono. Dering kompor. Mengandung minyak. Mengandung minyak. Ada dingin-dingin ampunang. Tuh, pasti sesak. AC kulkas ampunang makanan. Dingin-dingin. Yang lain, yang lain. Kalau hujan-hujan, batuk pasti liu. Oh. Kering-kering ampunang aja. Cek kering, cek do aja ngono. Tuh, kering contohnya. Jangkrik telepon do aja ngono. Kering, kering, kering. Telepon gini mengawakin saya ngomong. Apa nurin pengsangan diraga dari dokter, bedawang pelawak, nurin sekan sih bumbu no.